Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 15, kaji 3 kaw na 7 hta na rai nga ai. Nanhte hta na marai mi sagu 100 lu ai hta na, sagu langai mat yang, dai 99 hpe nam mali e naw tawn da nhtawm, dai mat ai sagu hpe mu lu hkra n hkan tam ai kadai wa nga na rai ta? Dai hpe mu la jang, kabu gara ai myit hte shi a lahpa hta mara hpai wa nna, shi a nta de du wa jang, shi a jinghku jingyu ni hte htingbu ni hpe shaga la nna, ngai hte rau kabu gara nga ga, nye a mat mat ai sagu hpe ngai bai mu la se ai, nga nna shanhte hpe tsun na ra ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jan chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, mat mat ai sagu kasha ga shadawn hte seng ai kabu gara shiga hpe na la lu ga ai. Karai Kasang gaw shi a hkrang hte bung hkra, hpan lajang da ai shinggyim masha ni a wenyi n mat hkra, tut e makawp maga ya nga ai. Dai ni na jan chyum mungga hta, sagu 100 kaw na langai mi mat mat yang, dai 99 hpe tawn da nhtawm, mat mat ai sagu langai hpe bai mu la hkra tam nna, kabu gara ai hte lahpa kaw mara nna, htingbu ni hte kabu gara poi galaw na re lam, ga shadawn jaw da nga ai. Luka laika daw kaba 15, kaji 11 kaw na 32 hpe hti yu shaloi mung, mat mat ai kasha kaji wa gaw myit malai lu nna, shi kawa kaw bai nhtang wa shaloi, kabu gara hkap tau la nna, poi galaw ya ai lam hpe mu lu ga ai. Kawa Karai Kasang a mara lu ai ni yawng a ntsa e tawn da ai, shi a kaba la ai tsawra myit grai dan dawng la nga ai. Karai Kasang gaw dingman ai ni a matu n rai, myit malai lu ai, mara kap ai ni hpe tam nna, hkye hkrang la na matu du sa ai, kaba dik la nga ai, grai tsawra myit hpe bai dum la nna, shi kaw myit malai kaba hte kayin wa na matu, shahkyit mara lu ai ni anhte yawng hpe tsun ndang hkra tsawra matsan dum chye ai Wa Karai hpe chyeju dum manu shadan let, sak hkrung hkawm sa nga ga law.